Kalau dia abang bersama rombongan bersabda. Saudara kita ke belakang belakang di depan. Ini rombongan dari mana, mau mana, ada maksud dan tujuan apa dan kemari? Oh, jadi abang bertanya maksud dan tujuan saya datang kemari. Terus saya kakek dulu. Oh, kata juragan abang kalau ada yang rame-rame tahan. Iya, kalau ada kodok. Oh, sembarangan. Begini bang, bayam matang dari Pejaten, kupas satu buat asinan. Saya datang nih nganter pengantin buat duduk di pelaminan. Oh, buat duduk di pelaminan. Iya, Pelaminan itu tebang. Pelaminan itu bang. Dikelarin Buat dudukin di ambal. Ambal aku dulu. Lah kok dudukin umbi? Ambal ini gua macam-macam. Lah kalau lu maju gua taruh kamar kan sekalian. Ya gua ikut. Mau ngikut bang dia. Wah, lu sembarangan lu. Bang, asal lu tahu bang, yang namanya hutan udah pasti ada macannya. Yang namanya di kampung udah pasti ada jagoannya. Oh, jadi di kampung ada jagoannya. Ada bang. Tusuk bukan sembarang tusuk bang, ditusuk patah ujungnya. Ya. Masuk bukan sembarang masuk masuk sini. Kudu penuhi dulu syarat-syarat. Waduh, ada syarat. Iya, Bang. Jadi ada syaratnya juga. Ada bang syaratnya bang. Orang ambil motor aja nggak Penuhin nggak syaratnya ini juragan? Lawan terus. Oh, lawan terus. Jadi ada syaratnya bang. Bang, ke pasar beli limo, eh jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang abang mau, tolong sebut apa bang syaratnya? Oh jadi lu penasaran? Iya. Minta gua sebutin. Baik bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang kuping biar terang nih lu hadapin gua punya palang pintu. Oh, iya, palang pintunya. Ada bang. Bang, oh iya, Bang Akbar. Nih, kemarin Bang Akbar di jalan-jalan ke pasar Mampang beli lupa jangan berebut. Perkara ngerebut palang pintu perkara gampang. Lah pohon kelapa sama punya jatuh. Pohon kelapa yang tinggi, Bukan. yang sedang, Bukan. habis. Ini sampai buka. Masuk bang. Baik bang, kalau begitu di sana laut, di sini laut, ambil tali jadi dadu. Di sana nyaut, di sini laut, mending kita beradu. Oh, jadi lu nggak sabaran banyak. Sabar banget. Aduh, iya ada juga. Ya mati kalau sabar beda dulu kalau persalinan. Bang, si Pitung jago dahulu. Eh, kumisnya melintang kalau berbulu. Kalau emang ini harus ada, bukan jalan, jalan. Oh, jadi gua suruh buka jalan. Kemana ke sana lu? Awas buka jalan. Bang, bang. Oh, Aduh, jalan-jalan ke pinggir rawa. Ah, jangan lupa dari Bandung. Ini jawara. Kirain gua mau salah putus. Mana jago-jago ini? Buset, kau lu dulu. Mana? Kompak dulu. Musik. Eh, musik. Sama Daniel. Oh, jangan banyak. Ini jago. Bedanya lu, malu silakan. Lah, gila. Hah? Mana? Udah nih. Berani bang, cuma buset gede bener ini. Oh, gampang lu jorokin juga belum. Manti. Jagoan jago kayak musang. Eh, maaf bukannya gue sombong nih. Ini anak kemarin jatuh dari atas, dari lantai 7. Dengerin dong. Ah, kagak. Di lantai 6 dia nyangkut. Kagak mati. Nah, bang, nih sama bang. Gua juga jago gua bang. Kemarin 3 hari 3 malam di dalam masjid. Wah, kurang. Bukan, bukan. Kekunci di dalam masjid. Ayo. Bentar bang, gua ada pantun buat Iya, panduin. Kalau perlu lu tabokin. Bang, tukang lemari kesambar geledek. Gua tukang lemari kesambar geledek nggak udah kayak. Tahu. Kasihan lemari ya. Kasihan tukang lemari. Kena sumpah itu tukang Bang Mari. Lagi. Bang, busuk tolong urusin. Oh. Muka lu jangan geledek, terus busuk gua terusin. Ini memang dari sonanya begitu. Jagoan bener. Bang, raba-raba dari pinggang udah selalu tinggal gocap. Jangan-jangan boleh pegang, gua gentus keluar kecap. Keluar kecap. Oh, keluar kecap lo. Kita harus keluar kecap keluar saus. Kecap barangan. Eh bang, raba-raba dari pinggang duit 100 tinggal gocap. Jangankan keluar kecap, keluar ucus pun. pun gua hadepin. Wah. Jadi udah keras, keras gua. Lawan, kalau juragan Bang, Akbar. kecut makannya apa? Mau usah banyak pasir kita berantem. Ikan bawal, ikan sili, lu jual gua beli. Weh, Bang, jangan dulu masih sebulan lagi. Weh, apa? Nomor 1 katanya. Banyak, weh, banyak lagi nyuci, banyak lagi nyuci. Lu bocah lah, emaknya orang bocah lewat. Aduh, ribet dah gua ngomong. Kasihan kalau nangis tarik dia ini. Minggir, minggir. Udah aja batu. Sembarangan, Bang. Masih segudang gua punya jago, Bang. Masih segudang. Masih segudang. Ada lagi di palanya. Jago gua, Bang. Lah, jago Mana bang lawan gua bang? Dan bahkan lu makmur. Lu saya dimpanin apa nih? Gedek apa kopa? Oh, lagi. Campur nasi mantep bener. Waduh. Jangan. Nih, di palanya. Pamannya merada merinding lawannya. Gua kalau merinding pulang, gua katakan pulang. Enggak masalahnya ini jago gelap banget kayak habis maghrib. Jadi lo Bang lawan gua, Bang. Bang Pertamina ada di Joglong ambil air di sumur tua. Yang pertama boleh jago nih, masih ada yang kedua. Oh, jadi masih ada yang kedua, Bang. Kelar, masih ada lagi yang ketiga. Bang, gua punya pantun buat dia, Bang. Apa? Bang Rawa Cipondo dulunya angker, sekarang jadi pemancing. Lah terus? Bang, lu kalau bawa orang kalau deket jangan lupa kayak orang cacing. Waduh, sama dia mau belaan dia mah. Kutukan ini Oh, bukan. Bang campur roti jalan licin jalan kereta. Nih hari lu kalau ngomong kudu hati-hati nih batu cincin dua nyelip di mata. Buset, Bang, pada cincin. Jangan kan pada cincin, belek juga nyelip nggak ganti. Sakit mata itu. Gambarin mulu gua. Ini gua gambarin sama gua. Jangan pisahin, jangan pisahin. Biarin. Bang, gua apel buah mede, ngambil kemiri di Gunung Sindur. Bang, biar kata ke Pulau Gede ini setapak nasinya gua kagak bakal Oh, lu mundur. tetep kagak bakal mundur. Bang ayam jago makan kentak ayam lu jago kenapa? Ayo, Pe, jangan PH lu. Bang Nggak bakalan kuat. Kalau bang sebelah Sebenarnya ngalah aja dia mah abang gua. Lagi ngapain lu tadi? Ada mah pembalasan. Udah minggir. Hah? Bose bang masih ada bang. Siapa? Mana ada gua? Sama Ki. Ngitung saya nggak sampai begok. Jago gua kayak bubur main di pinggiran. Minggir aja kayak udang lu. Musrik. Bangunin, jangan dibangunin. Yang bener sampai Kaki. Sama aja. Bagaimana? Bang Akbar ada awas bang. Kaki kekuban, kayak pun kacang. Jagoan gua mah jago kita semua. Minggir. Wajar bang. Wajar jago gua. Kalah. Apa? Hah? Udah kedinginan dari tadi. Gua katakan minggir. Gimana masih ada kan? Masih ada bang. Nih. Dia jago gua bukan sombong bang. 18 jahitan. Bacok, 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 bacok. Terus masih operasi khusus buntu. Jago penyakitan. Mana lawan gua? Ini bang lawan gua. Jadi lu lawan gua. Iya bang. Eh bang Adi itu lain anak kelinting kalau pakai baju nggak pernah dikasih. Eh bang si Pandu lagi pusing lantaran janda nggak bisa kencing. Ngapain lagi janda lu juga? Janda. Dulu ayo. Eh bang masih bacot. Eh bang anak Betawi jago ngaji, baca rawihnya udah pelan-pelan. Eh bang anak Betawi nggak seduji di sini. Di tempat nanti juga orang empat. Kan tembak senaman kagak mempan. Kagak lah. Lah senapan plastik gitu. Orang dana pakai samping. Eh bisa atas kagak kena. Bang anak cebong di dalam lumpur dari hulu kanan. Iya bang. Bang jangan sombong jangan terkabur kuping. Bisa cewek tahu. Musik. Jadi mainan lu segitu dah. Segitu aja. Eh bang begitu makanya apa mau sampai budget kita Bang berapa? beli kentang di Pulau Bali abang nantang ya beli. Set, belum nendang. Jangkau. Jangkau. Tadi yang baru pada penyetan, kan penonton belum ada yang nyawa. Tenang bang, tadi juragan gua lagi ngeprint. Oh ya, juragan lu bukan duit. Bukan, tadi sendal pada ketukar. Lah tadi Bang Akbar mau lagi dia lagi ngomong. Ngomong duit bang. Kan banyak ada. Ayo musik. Ayo lanjut. Ayo. Lu banyak kayak angkot Arab ya. Iya. Kopi kedinginan sama pucet. Ayo. Gua bilangin aku lu besok. Tenang, tenang, tenang. Kalau malu pada kayapan, yang aja dia mah kagak menang. Baru kena air doang, ucus masih pada ngabang. Bang, ini kalah ini. Kalah iya iya. Iya amat. Turun lah. Turun. Waduh, MC sih gua suruh turun ini, geng. Jadi, ini ada menang nih. Ini kalau ada kalah kita nih. Harus menang nih. Eh bang, gua katakan sekali lagi ini golok asli Cisua. Gua taruh di peti dingin kawat. Ini hari kalau Bang Akbar lu kasih jelas, banyak lagi di mana dia bermain. Oh, nggak ada yang ngelawan tuh. Kemarin bang orang pada baju kedua empat bang. Hah? Orang baju orang pada baju kedua empat. Hebat tuh. Bang, lu ngomong kayak jangki ambil papan jadiin kasur. Terus lu kalau ngomong sama muka gua yang jalan tak gua gamparin kagak masuk-masuk. Buset. Bang, mendingan lu mikir, gua katakan sekali lagi. Mundur, dengan mundur sedikit. Lu selamat. Oh jadi gua suruh mundur? Iya. Pertahanan gua kalau kagak nyerang bertahan. Jadi lu mau bertahan. Bertahan bang. Ambil tambang ikat alang-alang, alang-alang pada kuda. Hah? Lebih baik lu pulang daripada ini hari bini lu jadi janda. Hah? Gua ambil bini lu. Udah bang, begini dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun kali. Lah terus? Ini hari jangan banyak minta nyokot tebuk bini lu apa gua yang mati. Oh, jadi lu pengen bukti. Waduh, Bang, bangun rumah pakai beton biar nggak rubuh ketiup angin. Ini orang-orang kita tonton, pokoknya yang kalah kita telanjangin. Jangan aku lah bebas telanjangin. Lah terus? Hah? Ya udah bang, hari ini jangan banyak minta. Ya, ayo, ayo. Yang B. Habisnya. Halo, gua sama Bang Akbar. Apa nih takbiran? Ini tarkaman gede ini. Main. Eh, temen gua kasihan. Dendam, dendam. Tahu. Bagaimana? Hah? Iya, tapi nggak. Bang Akbar udah boleh masuk apa belum? Belum, Bang. Hah? Belum. Belum. Rasain. Ada lagi syaratnya? Ada, Bang. Apaan? Di dalam seni budaya Betawi yang namanya palang pintu, jago lu udah boleh gua anggap. Enggak begini lu sarangeo. Jago gua anggap top. Namanya di dalam seni budaya Betawi, Bang, syarat utama lu udah lewati. Ada lagi, Bang, syarat yang lebih utama. Oh, jadi syarat utama. Jadi Bang Akbar tadi menandakan dari pihak laki-laki menang, dia bakal jadi mimpin keluarganya. Iya, Bang. Bang, paling enak nanam sawi, bawa gergaji sama pacul. Ya terus? Jangan orang Betawi ini kalau nggak bisa ngaji sama itu. Oh, Pukulan udah. Sampai ngos-ngosan si Romana lu. sanggup gua. Iya, pukulan gua akuin, Bang. Sekarang gua pengen denger ngajinya, Bang. Oh, jadi Bang Akbar ngaji, Bang. Di sini minta, Bang. Yasin 3 kali balik. Hei, ya lu. 3 kali balik ya sih. Jadi, ini sekarang syarat yang paling utama. Paling utama, Bang. Iya, dia harus bisa ngaji. Sama dia bakal jadi imam. Aduh, Bang, abang bakal jadi imam. Abang kudu ngaji. Kalau belum Fatihah nggak apa-apa. Iya ini mah. Kudu. Sini saya videoin. Tenang, Bang, saya paham. Oh iya. Ini kagak disuruh boleh jadi kata gua kerebut ngawur. Ingat, Bang. Bagaimana? Baik, Bang, kalau begitu jalan-jalan ke Bekasi wisata ya. Abang saya ucapkan banyak-banyak terima kasih abang bersama keluarga saya silakan. Boleh masuk tuh ya, Bang. Kalau begitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.